Edrychwch ar eich cyfrif LibrarySearch i weld manylion y llyfrau sydd gennych ar fenthyg a'r ceisiadau rydych chi wedi eu cyflwyno. I weld eich cyfrif llyfrgell, yn gyntaf gwnewch yn siŵr eich bod wedi mewngofnodi i LibrarySearch. Yna cliciwch ar eich enw a dewis fy nghyfrif llyfrgell. Yma gallwch chi weld trosolwg o'ch gweithgarwch llyfrgell. Cliciwch y tabiau ar hyd y brig i weld mwy o fanylion. Yn y tab Benthygiadau, gallwch weld eich benthygiadau gweithredol neu weld eitemau rydych chi wedi eu benthyca o'r blaen. Gallwch hefyd weld a reoli eich ceisiadau. Gallwch clicio ar y tabiau sy'n weddill i weld manylion, neges neu newid eich manylion personol.